Rukiew wodna jest byliną, która jest jadalna w całości, liście i łodygi. Może być dodawana do sałatki, kanapek czy zupy. Jest źródłem żelaza, magnezu, cynku, wapnia, manganu oraz wielu witamin z grupy B czy K i E. Roślina ma znaczne właściwości antynowotworowe i odmładzające. Częste jej spożywanie może ograniczyć ryzyko wystąpienia choroby nowotworowej. Uważana jest za naturalny antybiotyk. Poprawia odporność organizmu, jej delikatne liście mają ciekawy i pikantny smak. Rukiew wodna to jedna z najzdrowszych roślin na świecie i jest ona stosunkowo łatwa w uprawie. Pokażę Ci, jak ją uprawiać w łatwy sposób oraz nawet jeśli nie masz stawu, a nawet ogrodu. Rukiew wodna uprawiana była już w antycznym Rzymie. W Polsce uznawana jest za roślinę rodzimą. Występuje jednak tylko sporadycznie w zachodniej części kraju i zalicza się ją do gatunków zagrożonych. Rośnie w zwartych kępach do 50 cm wysokości. Ma pustą w środku rozgałęzioną łodygę, wzniesioną lub lekko pokładającą się. Może mieć od 1 do 2 metrów długości. Pędy bardzo łatwo zakorzeniają się w węzłach. Liście nieparzyście, pierzasto złożone. Szczytowy większy od pozostałych. O owalnym, sercowatym kształcie. Mięsiste, błyszczące listki mają ciemnozieloną, czasem bezbarwną barwę i charakterystyczny pikantny smak. Cała roślina specyficznie ostro pachnie. Od początku lata do połowy jesieni na szczytach pędów pojawiają się białe, małe kwiaty, zebrane w typowe dla kapustnych grona. Owoce to wydłużone łuszczyny, znajdują się w nich drobne nasiona ułożone w 2 rzędach. Rukiew wodna jest samopylną byliną, choć rozmnaża się również wegetatywnie. Należy do hydrofitów, czyli roślin, których pączki zimują w wodzie. Rukiew wodna kwitnie od czerwca do września w klimacie umiarkowanym, natomiast cieplejszych nawet od marca do października. Siejąc rukiew wodną pod osłonami można to zrobić od marca do kwietnia, natomiast w gruncie od maja do sierpnia. Tak zwana rzeżucha wodna do kwitnięcia potrzebuje słońca. Często mylona jest ze zwykłą rzeżuchą, która jest inną rośliną. Należy ją uprawiać na stanowisku słonecznym lub przynajmniej półzacienionym. Znosi ona dość dobrze wysokie temperatury. Najważniejsza jest przede wszystkim stała obecność wody. Rukiew wodna, jak sama nazwa wskazuje, naturalnie rośnie w płytkich wodach różnego rodzaju potoków, stawów czy nawet w rowach. Najlepiej jej w czystej wodzie o odczynie zasadowym, żyznej, bogatej w materię organiczną glebie. Wymaga stanowiska w pełnym słońcu lub półcieniu. Będzie rosła niemal w dowolnym miejscu, jeśli zapewnimy jej stale wilgotne podłoże i sporo światła. Próba uprawy jej w zwykłej grządce warzywnej skończy się fiaskiem, nawet przy regularnym podlewaniu. Nie jesteśmy w stanie zapewnić jej wystarczająco wilgotnej gleby. Z tego powodu warto zapewnić jej w domowej uprawie wolno płynącą wodę. Do stworzenia najlepszych warunków może się przydać strumyk bądź sadzawka, jeśli masz je w ogrodzie. Na większą skalę uprawia się głównie w warunkach hydrofonicznych. Gatunek ten nie sprawia problemów, dobrze się rozrasta, jako roślina wieloletnia może rosnąć przez wiele lat w jednym miejscu. Jedyny warunek, jaki musimy spełnić, to regularne i obfite podlewanie. Jeśli nie masz takiej możliwości, możesz zrobić własną grzotkę wodną, np. w misce czy w wanience. Im mniejszy pojemnik, tym trudniej będzie utrzymać optymalny poziom wody, gdyż będzie szybciej wysychać. Optymalna głębokość wody wynosi jedynie 15 cm, a ponadto nie powinna przekroczyć 40 cm. Uprawę możesz zacząć w małym pojemniczku, w którym będzie stale mokro, ale nie wolno dopuścić do zgnicia ani przesuszenia. Potem roślinę możesz przenieść do większego pojemnika. W naturze warzywo rośnie w zwyczajnych stawach, a zatem nie ma zbyt dużych wymagań, jeśli chodzi o glebę. Miskę wypełnij glebą, może to być taka ogrodnicza, np. do warzyw, i zalej ją wodą. Część gleby odsuń na bok, bo powstała wyspa oraz małe oczko wodne. Na wyspie posadź roślinę. Widoczne oczko wodne będzie wskazywać poziom wody i czy należy ją uzupełnić. Ziemia będzie stale wilgotna i będzie zaciągać wodę z oczka wodnego. Warto też wymieniać co jakiś czas wodę, gdyż stara woda może być uboga w tlen. Do pojemnika wprowadzam także kijanki dla zachowania czystości biologicznej wody. Będą one też zwalczać szkodniki. Korzenie siewek są bardzo delikatne, dlatego nasiona najlepiej wysiać od razu we właściwym miejscu. Kiełkują po około od 8 do 12 dniach. Pierwszy zbiór możemy przeprowadzić po 50-60 dniach od siewu. Niemal przez cały okres letni mamy możliwość regularnego zbioru świeżych liści. Rukiew wodną można również uprawiać z rozsady. Na dość głębokiej tacy można umieścić plastikowe lub torfowe doniczki, te pierwsze wypełnić lekką ziemią z piaskiem i do każdej wrzucić po około 3 nasionka. W tacy wciąż powinna być woda. Można to zrobić pod koniec marca, a na miejsce stałe przenieść rukiew wodną w drugiej połowie maja w rozstawie co 25 cm. Rukiew wodną bez problemu rozmnożymy też wegetatywnie. Wystarczy odłamać kilka pędów na więzie i włożyć je do naczynia z wodą.
Gdy puszczą korzenie, zasadzić je w wybranym miejscu. Rukiew wodna lubi słońce rozproszone, więc najlepiej znaleźć jej miejsce z lekkim cieniem, ale i dobrym dostępem do światła. Jeśli chcesz uprawiać rukiew na większą skalę, możesz zbudować akwen wodny. Zadbaj o to, by dno lekko spadało i było na odpowiedniej głębokości. Oprócz tego woda powinna mieć umożliwiony przepływ, zatem zadbaj o wykonanie sieci kanałów. Jeśli chodzi o ziemię, to najlepiej sprawdzi się taka lekko piaszczysta i z odczynem mieszczącym się w granicach od 5 do 7 pH. Rośliny wysiewaj wówczas w odstępach wynoszących mniej więcej 15 cm. Jeśli chodzi o stosowanie nawozu, to naturalnie bylina rośnie w ubogich składnikach odżywczych miejscach. Nie potrzebuje zatem specjalnej troski i dodatków w postaci nałożenia. Rukiew jest rośliną, która kwitnie bardzo długo. Gotowa do zebrania będzie w okresie od września aż do maja. Oznacza to, że jeśli odpowiednio zabezpieczysz pędy przed mrozem, to możesz korzystać ze świeżych warzyw nawet zimą. Pamiętaj jednak o tym, by zrywać tylko pojedyncze pędy, a nie całość, gdyż wówczas roślina się nie odrodzi. Oprócz liści rukwi do jedzenia nadają się także łodyga, a nawet kwiaty. Ważne jest tylko to, by nie zrywać zbyt młodych roślin. Mają one bowiem nieciekawy, gorzki smak. Roślina pozostawiona sama sobie zakwitnie, utworzy torebki nasienne, po czym ponownie się wysieje. Będzie się też w międzyczasie rozrastać z pędów, a uszczykiwanie jej jeszcze bardziej pobudzi ją do wzrostu. Jeśli nie masz ogródka, a chcesz uprawiać w domu rukiew, to rośnie ona też dobrze w doniczkach, dlatego da się ją trzymać w kuchni czy na balkonie. Rośnie ono wówczas bardzo szybko, ponieważ podwaja swój rozmiar w około 2 tygodnie. Optymalne warunki są, gdy średnia dzienna temperatura osiągnie 8 do 15 stopni Celsjusza. Kiełkowanie powinno nastąpić w ciągu 14 dni. Zwykle wysiewa się 5 ziaren na każde 2,5 cm. Potem przysyp 2 cm ziemi. Trzeba ją obficie podlewać, tak żeby woda w doniczce przypominała konsystencję błoto. Przez kilka dni po posadzeniu nasion należy używać mniejszej ilości wody, jednak po paru dniach należy ją bardzo mocno nawadniać. Jeśli w doniczce pojawią się szkodniki, można ją skropić wodą z czosnkiem. Wystarczy zetrzeć 1-2 ząbki czosnku, zalać 1 litrem zimnej wody, odstawić na 2 dni i po tym czasie spryskać roślinę. Uprawa rukwi wodnej w pojemnikach jest wygodniejszą opcją niż uprawa jej w wodzie, jednak komercyjni hodowcy wiedzą, jak utrzymać świeżość wody i wolną od bakterii, ale w ogrodzie jest to znacznie trudniejsze. Tak długo jak rośliny rukwi wodnej będą dobrze podlewane, będą rosły w doniczce z dobrej jakości kompostu. Aby zapewnić odpowiednie warunki do uprawy, możesz postawić doniczki na głębokich tacach lub naczyniach, które są stale napełniane wodą. Aby zapobiec stagnacji, 2 razy w tygodniu obficie spłukuj doniczki świeżą wodą. Mieszanie węgla drzewnego z kompostem również pomoże zachować świeżość gleby i odkazi ją, a także zapobiega atakom szkodników. Wzrost przyspiesza z pewnością obrywanie listków, więc można śmiało spożywać roślinę niemal codziennie. Należy tylko pamiętać o odpowiednio wilgotnej glebie. Latem warto wystawić ją na dwór, gdyż w pomieszczeniu stale wilgotna gleba może łatwo ulec zbutwieniu. Warto też zaznaczyć, że przez cały tydzień po zarywaniu potrafi utrzymać świeżość, jeśli jest trzymana w lodówce w wilgotnym opakowaniu, np. w zwilżonej ściereczce. Producenci do upraw gruntowych przeznaczają często poletka zalewowe. Pod plantację wskazane są gleby odpowiednio wilgotne i żyzne. Młode rośliny przy zbyt silnym nasłonecznieniu warto zabezpieczyć poprzez cieniowanie. Rukiew można uprawiać w terminie od wczesnej wiosny aż do jesieni. Jeśli nasłonecznienie jest zbyt mocne, jest gorąco i brakuje wody, roślina staje się łykowata. Regularne ścinanie jej pozwala zachować jej jędrność i świeżość pędów. Najlepiej nie pozwalać jej zakwitnąć, bo po tym procesie staje się twardawa. Zagrożeniem dla rukwi wodnej są ślimaki zjadające zbiory. Innym szkodnikiem są mszyce, które żerują na wystających ponad powierzchnię wody liściach. To warzywo bywa atakowane przez grzyba mączniaka rzekomego. Dużym zagrożeniem będzie niedotleniona, czyli niezmieniana woda, a także za duże przesuszenie gleby. Może to doprowadzić do obumarcia korzeni.